Mea fou a. Ko akakala mai a. Whaia. Ai ko. Ka ko whai. Ko whai. Ko ware au ware. Ko kingi o eri ko mamongi ko kingi o ea. Pele pele kana ora makali. Te ori so. Lili. Le. Wa pasi ia mali. Ko lea. Ko kau ma ko lima ko la whaloloa so. Hello. E le mo se ka susu. Pare? You know, is it? He asks if he can have some ice poloka or something like that, or ice cream. What's the name? Annie. Annie. Number? What number? John. O le mea o le kengi e pau i Samoa e makua agagoa kakari o. Si mi ke le whai ngi o e pe pe iloa Samoa. Makua vaivai tele. A me le ku o si feo i me feu. Lau iei, lau iei. Pe o pau sai mingi me. Makau kia nga nga ke ro le la kong fai iei. Le o ngai le le ia atu aku fo makua o kia. Hey, yeah. He want to talk, but it's too much. Very, very, very bad. Yeah. Ai, yeah, ai aka ai le fisa kara. Mo kira i mea ka. Tunga, en. Lo ave whakau le whakani me ai. Okay. Soli. E malamalama so kei le whasama. Le kikila e malamalama lelei ia pe whai Soli. Ai le mwhai mwhai mai. I wau kei loa e le mwhai fo e anga e ngango e kiki e whapalangi anga i e kai uma. Pe ia la ua makua i whaama. Le anga o la kikila. Le ai i se mea penga. Ai. Le ai. Nang ke vai ia o e te vai vai ia. Ai ke non me mai. Sa hua ko pe o songki. Are a ua ngofo ngofo e i wa pe si ka whai ko wha o ia ngai. Anga le kala sa o anga le wha ku ai. Anga kasi a vai ko vai vai ia i va. Kasi a le vai so ke ia oku. Ua i ko va lea. Pe va lea pe aure alofa me kau. Va ai, o ke fia ma ko kei. Nga. Ka ufia.